Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Puthot chetong thulo, lam abangke nelitum non Kolonga league chengbom lapen ke non semi final an le-etlo, lapen ke semi final along abangke nelitum a-team si pathu ponpo, lapen ke ekta abangke Moja Arong, Moja Arong pulo bo. Moja Arong. Nelitum team ni si pathu pon-ikpo. Lasi nanglitum aphan chiningrilo, ahirjume nangpidunnon. Lapen ke non nelitum dambom, lake damrapet, ekeng men si kedam ya. Amat nelitum bang kethom si kedamlo. Ajahak atum abangke paphrang bomlo, mane le-et ta dopo, mane la le chot atum ta dolo. Amat nelitum dambom abangke pu abangke Mindar lo, Mindar Tisso. Lapen ke pu abangke Jenson Tokbi. Nelitum bang kethom si dambomlo. Amat dak lerok abang le asil nangpon nangdon marli. Thot nelitum haladak pen vangchet vangchet amat Kathar arong nangpar-etlo. Arleng dopik an ya non abangke. Nelitum aphrang kedam ta dolo. Amat nelitum dam-e chet ladak pen abangke. Arleng ta do hoi le mati di. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.